Ngai nawku na. Yawng ngwi pyaw ai kabu gara ai a lu ai nhtoi rai ga, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai re. Karai Kasang a chyeju kata hta e Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe tsun na ahkying aten, sakse hkam na ahkying aten lu la ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai ahkying aten ni mahkra gaw Karai Kasang lajang ya aten ni rai nga, Karai Kasang n jaw yang anhte ning re ahkying aten ni mung anhte hkam la lu na n re ai. Dai zawn sha, mungga hpe sharawng ai myit hte hkam la, hkap la madat nga ai, tsawra ai kanu kawa ni, hpunau ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang grau na shaman ya nga u ga, dai mungga kaw na chyeju ningnan ni mung matut na hkam la lu u ga, ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Dai gaw Karai Kasang a chyeju hta anhte mungga hkam la na ahkying aten lu la sai hte maren, shawng nnan anhte Chyum mungga, Chyum laika hpe shawng anhte jawm madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 14, kaji 28, 29, 30 hpe hti na re. Petru mahtang htan nna, Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na, ngai hpe shaga la it, ngu wu ai. Shi gaw, Sa rit, ngu wu ai. Dai rai nna, Petru gaw li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let, Yesu hpang de sa wa ai. Rai timung, nbung hpe mu jang, shi hkrit nga ai. Dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, Madu e, ngai hpe sai la it, ngu nna jahtau wu ai. Ndai gaw, Petru hte Yesu na lam rai nga ai, anhte mu lu ai. Jang gaw, tsawra ai nu wa ni, ndai mungga hta lakap nna, ndai Chyum daw hta lakap nna, anhte rau sha jawm n-gun la ga. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shawng nnan myit shangun mayu ai. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung anhte chye ai, anhte kung ai, anhte nyam ai, anhte lu ai lam ni, anhte hta byin ai lam ni, anhte chye dum ai lam ni, law law dai ni anhte kaw nga na re. Rai timung, ndai lam ni mahkra hte lani mi na aten hta anhte chye nga dingngam n chye mat ai zawn re aten, anhte kaw lu nga dingngam n lu mat ai zawn re aten, dai ni anhte kaw nga wa na re. Anhte kaw atsam nga taw nga timung, atsam n nga mat ai zawn re aten, anhte hku na hpa n lu di mat ai, hpa n lu shadaw mat ai aten ni, dai ni anhte kaw law law nga na re. Jang gaw, ning re ahkying aten hta e, dai ni anhte gara hku na lai di na? Ndai hpe e, ndai Chyum laika hta lakap nna anhte jawm n-gun la ga. Jang gaw, ndai gaw yu shaloi, anhte hti mat ai shaloi na lu sai, Petru a lam hpe anhte mu lu ai. Petru a lam hpe sagawn yu shaloi gaw, Petru gaw nga hkwi sha la wa re. Nga hkwi sha ai la wa re, hka hta kung kyang ai la wa re. Nga hkwi sha ai man, hka kaw shi galoi mung hka kaw nga na, bungli galaw la wa re. Petru ngu la wa gaw. Rai timung, shi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, ndai kaw yu shaloi, shi gara kaw hkrat mat ai ta yang, hka kaw lup mat ai, hka de hkrat mat ai aten kaw na mabyin hpe mu lu ai. Mi sha tsun sai, Petru ngu la wa gaw, hka kaw bungli galaw ai, nga hkwi ai, hka sha gaw shi atsawm sha lu hpung yawt na la langai mi rai nga. Rai timung, ndai gaw Petru shi chye ai atsam, shi byin da lam ni hpe shi n machyu ai, ngu hpe mu lu ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam bai myit yu ga. Dai ni anhte ni malawng gaw, dai ni anhte chye ai lam, anhte nyam ai lam, anhte kung dum ai lam gaw, anhte tsap nna asak hkrung ai, dai ni anhte myit ra ai hku asak hkrung ai ahkying aten ni, dai ni anhte kaw grai nga wa sai, grai nga wa sai. Dang ndai kaw yu shaloi, Yesu gaw hka ntsa kaw lam hkawm taw na, lam hkawm na sa wa ai hpe e, kadai ni mu na, sape ni mu ai, dai gaw Petru mung mu ai. Dai aten hta Petru mahtang htan nna da, Petru gaw Yesu hpe tsun ai, "Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na, ngai hpe shaga la e," da. "Madu e, nang rai yang gaw, ngai hpe hka kaw hkawm na sa wa lu na matu ngai hpe shaga la e," nga shaloi Yesu mung, "Sa wa rit," shaga ai. Yesu shi hpe sa wa rit ngu shaga ai aten hta Petru gaw, o o le le shi hpa n myit ai. Madu nang rai n yang gaw, nga hte maren Madu mung shi re ai majaw, shi sa wa rit nga na Petru hpe shaga ai aten hta, Petru mung kalang ta hpa baw rai ta nga yang e, li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let, Yesu hpang de sa wa ai. Yesu shaga ai hte maren, Petru gaw kalang ta yu nna, Yesu hpang de sa wa ai. Sa wa ai. Hka ntsa kaw hkawm na sa wa ai. Dai yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ndai mabyin hpe atsawm sha myit chun mayu ai. Dai aten hta, Petru li kaw nna yu hkrat nna hka ntsa kaw hkawm sa wa aten hta, hpa baw rai wa ta nga, rai tim da, npung hpe mu jang, shi hkrit nga ai. Shi hka ntsa kaw lam hkawm taw nga ai, nbung bung wa hpe, nbung ni hpe mu nna, shi hpa baw rai, hkrit ai. Dai rai nna, hka hta lup bang wa jang, shi gaw, dai rai, shi nbung ni hpe mu nna, shi hpa baw rai, hka hta lup bang wa. Dai aten hta shi hpa baw rai, mi sha tsun sai, Petru ngu la wa gaw, hka kaw bungli galaw sha wa re, hka hte shi atsawm sha hku hkau ai wa re ngu ga yang, hka atsawm sha chye hpung yawt na la langai mi re. Rai timung, shi hka kaw lup mat wa aten hta, shi chye da ai, shi a kung kyang ai lam, shi a hpaji ni hpe shi hpa n yu mat ai, myit mung n myit mat ai shi dai hpe. Shi chye da lam ni mahkra hpe rap di kau ai. Shi a atsam de shi kachyi hpa n shakut ai dai gaw, shi a atsam de shi chyi hpa n shakut ai. Shi hka de lup mat wa, shi hka chye hpung yawt ai, hka hpung yawt u lai. Rai timung, shi hka n hpung yawt. Shi chye da ai lam ni mahkra hpe e, shi hpa baw rai, chyi hpa n jai, chyi hpa n jai. Dai aten hta shi hpa baw sha galaw ta nga jang e, shi dai aten hta e, "Madu e, ngai hpe sai la e." Dai ni ga ndai gaw, ahkyak dik ai ga rai sai. Ahkyak dik ai ga rai sai. Dai majaw, dai ni, ngai tsun mayu ai gaw, ga baw hku na, "Madu e, ngai hpe sai la it," ngu ai ga baw re. Lit yang gaw, ndai gaw e, Petru tsun ai, Yesu hpe shaga ai, shi hka de lup mat wa aten hta, "Madu e, ngai hpe sai la e." Shi chye da lam ni mahkra hpe shi n jai ai, shi yawng tawn kau ai. Shi chye ai rai timung, n chye ai zawn zawn rai na shi Madu hpe, "Madu e, ngai hpe sai la rit." Dai aten hta kaja wa Yesu mung, shi hpe bai, hka kaw na bai shi hpe sai la hpe, anhte mungga hta mu lu ai. Yang ndai hta hpa baw ngu mayu ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang chye na lam ni, nang hta byin ai lam ni, law law dai ni anhte kaw nga na re. Rai timung, ndai lam ni hpe e, dai ni anhte ni n machyu ai sha, anhte chye da lam ni hpe anhte madung n da ai sha, Madu hpe sha anhte kamhpa manoi na asak hkrung na matu re ai. Dai aten hta anhte na asak hkrun lam hta aloi ali rau sha awng dang ai lam hpe hkam la lu na re. Ga shadawn na, Petru wa shi hka kaw naw hpung yawt chyai taw rai yang, shi Karai Kasang a, Yesu Hkristu a sai la ai lam hpe e, lakawn la ai lam hpe, hkye la ai lam hpe shi hkam yang she hkam la lu na re. Rai timung, shi shi a atsam hpe n machyu ai sha, shi a chye tawn da ai, shi hta kung kyang ai lam ni mahkra hpe e kabai kau nna, Madu hpang de sit shang wa aten hta, dai ni Madu gaw shi hpe hkye la hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kalang marang yak hkak ai jam jau ai lam ni law law hkrum wa na, dai ni, ndai Chyum laika kaw rawng ai hte maren, nbung hpe mu ai, mu jang, shi hkrit nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, mungkan a maru, mungkan a agung alau, mungkan a ru yak tsin-yam, amyu myu re ai, machyi makaw tsin-yam, hkam sha yak na zawn re tsin-yam, myit a tsin-yam, hkum shan a tsin-yam, law law dai ni anhte kaw e byin wa na re, hkrum sha wa na re. Rai timung, dai aten hta anhte ni galaw ra na bungli langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta nga, dai ni anhte a atsam hpe anhte n manoi ai, anhte a maje machyang hpe anhte madung n da ai sha, Madu e, ngai hpe karum la rit law, Madu e, ngai hpe hkye la rit law, ngu na e, Madu hpang de anhte sit sa wa na matu gaw grai ahkyak nga ai. Dai n re ai sha, na atsam hte nang shakri taw ai rai yang, na atsam hte nang shakut taw ai rai yang, nang grai yak wa na re, grau na pa yak wa na re, nang sha pu ba na re, nang sha matut na jam jau na re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang hta yak hkak ai aten, jam jau ai aten, ru yak tsin-yam hkrum ai aten ni anhte kaw law law nga na re. Dan re ai ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte ni mi sha tsun sai, tinang a atsam hpe tinang n machyu ai sha, Karai Kasang hta manoi let Madu hpe anhte karum hpyi ga, Madu hpang de anhte sit shang ga. Dai aten hta dai ni anhte hpe Madu gaw karum la na re, Madu gaw dai ni anhte hpe karum la na matu jin jin, anhte hpe hkye la na matu jin jin la taw nga ai. Dai ni anhte shi hpe galoi wa shaga wa, galoi wa shaga wa, dai ni Madu gaw la taw nga ai. Dai ni anhte myu sha ni hta gawng kya ai lam mung ndai re. Dai ni anhte myu sha ni, anhte a maje machyang, anhte a nyan hpaji, anhte a kung kyang ai lam kaw sha, dai ni anhte ni madung da na n-gun dat let anhte shakut taw nga ai majaw, dai ni anhte awng dang na ram anhte hta n awng dang ai, awng dang lu na ram anhte kaw n awng dang ai, hkrat sum ai lam ni law law dai ni anhte kaw hkrum sha ai. Dai gaw hpa majaw ta nga jang e, dai ni anhte ni Madu hta manoi ai lam, Yesu hta manoi ai lam, n-gun la ai lam anhte kaw n nga ai majaw re ai, anhte kaw gawng kya ai majaw re. Dai hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ahkying aten shagu hta, minit sakan shagu hta, Karai Kasang hta manoi ga, Karai Kasang hta n-gun la ga, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa rai na, anhte asak hkrung ga. Yak hkak wa ahkying aten hta, jam jau wa ahkying aten hta, dai ni anhte hkum, anhte machyu taw ai, anhte a hpaji hta, anhte a maje machyang hta, anhte a atsam hta, anhte madung da nna, dai kaw machyu nna e, dai hta anhte shakut taw ai ni n rai u ga, Karai Kasang a karum la hpe hkam la lu ai na matu, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe anhte karum hpyi ga, Karai Kasang hpe anhte jahtau ga. Dai ni Israela amyu masha ni Egutu mung kaw shaning 400 ning jan shanhte mayam yam nga aten, shanhte ni Karai Kasang hpe jahtau ai, shanhte jam jau taw nga aten, shanhte dai kaw na lawt mayu sai, n kam sai, shanhte jam jau nga ai. Dai aten hta shanhte hpa baw di ai? Karai Kasang hpe shanhte jahtau ai, Karai Kasang hpe shanhte karum hpyi ai, karum hpyi ai. Karai Kasang hpe shanhte marawn ai, Karai Kasang hpe shanhte shaga ai. Dai aten hta hpa baw rai wa ta nga jang e, dai ni shanhte hpe dai kaw na lawt lu na matu mahkyen lam hpe Karai Kasang galaw wa ai. Kaja wa dai ni shanhte Karai Kasang hpe jahtau ai, marawn ai, Karai Kasang hpe shanhte shaga ai hte maren, Karai Kasang na ya ai, na ya ai majaw, dai ni Karai Kasang gaw Mawshe a marang hta Israela amyu masha ni hpe lawt na matu lam galaw ya wa sai. Dai gaw Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na lawt wa lu na matu, shanhte hpa baw galaw, shanhte na atsam de gaw shanhte n dang di lu re majaw, Karai Kasang hpe shanhte shaga ai. Karai Kasang hpe shanhte marawn ai, Karai Kasang hpe karum hpyi ai. Shanhte tsun ai hte maren, Karai Kasang mung galaw ya ai, shanhte hpe hkye la, Egutu mung kaw na pru wa na, lawt wa lu na lam hpe shanhte hpe galaw ya ai. Dai zawn sha, dai ni anhte mung, dai ni anhte ru yak tsin-yam hkrum nga ai ahkying aten hta, anhte jam jau hkrum nga ai ahkying aten hta, anhte myit ru myit sang hkrum nga ai ahkying aten hta, dai ni anhte galaw ra na bungli gaw, manang tam la nna e, n-gun hte rau anhte galaw na matu n re. Dai ni anhte tam na gaw Karai Kasang hpe tam na matu re. Yesu Hkristu hte rau anhte matut na shawng lam de sa wa na matu re. Dai ni anhte kaw hpa atsam n nga ai, nang hpa hkum chye dum, nang chye dum ai lam ni mahkra gaw kaman re. Petru hpe yu, shi hka kaw bungli galaw sha wa re, hka hta grai kung kyang ai wa re, rai timung, shi chye da lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta kaman re ai, ngu hpe e madun taw lam re. Dai majaw shi kadai hpe sha shaga ai, Madu e, ngai hpe sai la rit, Madu hpe sha shi shaga mat ai. Madu karum ya hpe shi hkam la lu shaloi, shi hkye hkrang la lam hpe lu la ai. Dai hpe anhte dum ga, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, ndai lam hpe atsawm sha chye na ai shakawn kungdawn sara Dawi gaw, shi hpa baw tsun ai ta nga jang e, Shakawn Kungdawn 18 kaji 1 hte 2 gaw, Nye a n-gun Yehowa e, ngai nang hpe tsawra nga nngai. Anhte kaw hpa gawng ba na lam hpa n nga, anhte rai dum na lam hpa n nga, anhte na n-gun gaw kadai? Yehowa re ai. Anhte ru yak jam jau hkrum nga ai ahkying aten ni hta, anhte hpe karum ya na, anhte hpe shalawt ya na, anhte a n-gun gaw Yehowa Karai Kasang re ai. Ngai nang hpe tsawra nga nngai, ngai nang hpe tsawra nga. Bai na hpa baw bai tsun ai ta nga, Yehowa gaw nye a lunghkrung. Yehowa gaw nye a lunghkrung re. Dai ni anhte hpe makawp maga ya mung Karai Kasang re. Dai ni anhte ndai ahkying aten hta yawng hkra hte gaw hkrit tsang taw nga ai. Rai timung, dai ni du hkra anhte hpe Karai Kasang gaw hkam kaja hte asak hkrung shangun ai. Dai anhte a atsam hte n re. Yehowa a makawp maga chyeju a majaw dai ni anhte asak hkrung nga lu ai. Dai majaw dai ni anhte matut manoi hpa baw galaw na matu ahkyak nga ta nga. Karai Kasang hpe jahtau na matu, Karai Kasang hpe shaga na matu, Karai Kasang hkaw anhte matut matut na sit shang wa na matu grai ahkyak nga ai. Bai na hpa baw nga ai, nye a hpyen dap, anhte hpe makawp maga ya nga ai Karai Kasang gaw, nye a hkye hkrang la ai wa, anhte hpe hkye hkrang la lu ai mung Karai Kasang sha re. Kaning re shara kaw ma du yang du taw, kaning re jut kaw ma du yang du taw, gara shara kaw ma du yang du taw, kaning re ru yak jam jau tsin-yam hkrit hpa tsang hpa lapran kaw du taw aten hta rai timung, anhte hpe hkye hkrang la lu ai gaw, dai Yehowa Karai Kasang rai nga ai, Yesu Hkristu re. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa gaw shi yin la da ai lam ni rai nga ai. Nye a Karai Wa, ngai shingbyi nga ai nye a lungbu, nye a n-gang, nye a hkye hkrang la ai nrung, nye a langchyi rai nga li ai. Ndai lam ni mahkra dai ni anhte mung, dai hte maren, Karai Kasang hpe kam na matu re. Karai Kasang e, nang gaw ngai a hkye hkrang la ai wa, nye a langchyi re, ngai hpe makawp maga ya wa re, dai hpe anhte kam na ahkyak ai. Dai hpe anhte kaja wa myit mu myit hkut kam nna e, Karai Kasang hte rau asak hkrung nna, Karai Kasang kaw anhte manoi nga na matu re. Na a chye chyang ai lam ni, na a ningtawn ai lam ni, na a lu su ai lam ni, dai lam ni mahkra gaw Karai Kasang na man gaw kaman sha re, hpa akyu n rawng ai. Nang hpe hkye la lu ai dai ni langai mung n lawm ai. Na a atsam nang hpe n lu hkye la ai. Na a machye machyang nang hpe n lu hkye la ai. Na a sutgan nang hpe n lu hkye la ai. Dai ni anhte hpe kaja wa makawp ya lu ai, anhte hpe hkye la lu ai, anhte hpe karum ya lu ai gaw Yesu Hkristu re, tsawra ai nu wa. Dai majaw, n-gun jaw mayu ai, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, nam jang jau nga ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe galoi malap ga. Nang ru yak hkrum nga ahkying aten hta Karai Kasang hpe galoi malap ga. Nang lu nga aten hta, nang pyaw nga aten hta Karai Kasang hpe galoi malap ga. Karai Kasang hpe malap ga. Petru gaw shi hka de hkrat bang mat ai shaloi, Karai Kasang hpe shi malap ai, Yesu hpe shi malap ai. Dai ni anhte ma rai yang gaw, n rai, hka chye hpung yawt ai, ni rawt hka hpung yawt ai, ja ji rai, hpung yawt bu si na rai nga. Rai timung, Petru gaw dai hku n re ai. Shi kadai hpe sha shaga ai, Madu e, ngai hpe karum la rit, ngai hpe sai la ye. Dai aten hta, Petru hte rau kaga ni naw lawm ai, li kaw naw ngam ta ai re, li kaw naw ngam ta ai. Shi dai ni hpe mung shi karup n hpyi ai. Nye manang ni e ngai naw hkye la rit law nga na e, n tsun ai shi. Yu, shi manang ni lawm ai lu. I, shi nan nan mung hka kaw bungli galaw sha wa wa rai, hka atsawm sha, chye hpung yawt ai la wa rai na re. Rai timung, mu lu ai shi a manaw manang ni, shi a makau grup yin hpe shi karum n hpyi ai. Shi a atsam hpe mung shi n machyu ai. Kadai hpe sha shaga ai, Madu e, ngai hpe sai la i. Dai ni, Petru tsun ai ga ndai grai hkrat ai. Dai ni anhte galoi mung matsing da ga ndai hpe, galoi mung anhte a myit kraw lawang hta anhte bang da ga. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw yak hkak wa den, jam jau wa den, nambat langai Karai Kasang hpe n dum ai, tinang a makau grup yin wa hpe dum ai, kadai wa kaw sa hkoi yang wa lu na kun? Kadai wa kaw sa karum hpyi yang wa lu na kun? Kadai wa hpe sa tsun yang wa mai na kun? Tinang a kahpu kanau ni hpe sa tsun dan mayu ai, tinang a makau grup yin htingbu htingpyen wa hpe sa tsun dan mayu ai, sa karum hpyi mayu ai. Yak hkak wa ai, nambat langai anhte karum hpyi na gaw Karai Kasang re ai, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, dai ni anhte gaw yak hkak wa ai ten hta makau grup yin hkrai tam mat ai. Petru gaw mi sha tsun ai, shi hte rau li kaw lawm wa ai kaga masha ni naw nga. Shi dai ni hpe mung shi n shaga. Shi dai ni hpe mung shi n shaga. Li kaw lawm ai masha grai nga, shi hte rau kaga masha ni naw lawm ai, n shaga. Shi nan mung hka hpung yawt chye hka hta atsawm sha chye ai la wa re, shi a atsam hpe shi tsep kawp n machyu ai. Karai Kasang hpe, Madu hpe, Yesu hpe shi shaga a ten hta, shi a pyaw sha lawt wa lu ai. A pyaw sha lawt wa lu. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a pyaw sha lawt wa mayu rai yang, anhte karum hpyi ra na masha gaw makau grup yin ma n re ai, tinang hkum tinang machyu na matu ma n re ai, Karai Kasang hpe anhte shaga na matu re ai, Yesu hpe anhte shaga na matu re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, anhte hta e, langai hte langai yak hkak ai lam, hkam sha taw ai tsin-yam ni n bung na re ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, myit n daw ga, kalang marang dai ni anhte hta hkam sha taw nngai, anhte hta byin taw lam ni, manang ni hpe tsun dan na zawn n re lam ni, law law nga ai. Masha shagu hta hkam sha na personal hkam sha lam ni law law nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpe e, nang masha hpe hkan tsun dan taw yang, makau grup yin hpe hkan sha dan taw yang, manang ni hpe nang hkan karum hpyi na hkan tsun dan taw yang, nang sha kaya hkrum na re, nang sha nga yak na re. Bai na, na atsam hte nang machyu nna e, wora hku galaw yu, ndai hku galaw yu, i, dumbyi dumbat di na e, nang grai galaw yu timung, na atsam hte re majaw, gara hku ma n lu na re ai, n lu na re. Aloi sha rai na anhte lu mai na gaw, Yesu Hkristu re. Dai majaw, anhte kaning re ai ahkying aten hta rai timung, yak hkak wa ai ahkying aten shagu hta anhte myit dum na gaw, Madu e, ngai hpe dun la rit, Madu e, ngai hpe sai la rit. Ndai ru yak tsin-yam kata kaw na, Madu e, ngai hpe naw sai la rit law. Ndai yak hkak jam jau ai kata kaw na, Madu e, ngai hpe sai la rit. Nye a atsam hte ngai hpa n dang di lu sai. Madu e, nang chyu sha, nye a shingbyi lunghkrung re. Madu e, nang chyu sha, nye a n-gun re law. Madu e, ngai hpe sai la rit, ngu na e, dai ni anhte Madu hpe shaga ai, Madu hpang de anhte sit shang wa rai yang, dai ni anhte na asak hkrung lam ni hta e, gade ma yak hkak daw ahkying aten hta myit mada shara n nga mat ai zawn nga hkam sha taw aten hta rai timung, Madu gaw dai ni anhte hpe sai la na re, Madu gaw dai ni anhte hpe lakawn la na re, Madu gaw dai ni anhte hpe hkye la na re ai, anhte hpe shi lam woi ya na re, ngu na e, mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni, hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat nngai. Dai ni ahkying ten shagu hta Madu hpe dum nga ga, Madu e, ngai hpe sai la rit law, ngu ai hpe galoi mung n malap ga, ngu na e, ndaram mi hte tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat nngai. Mungga na la sai, hkam la nga ai kanu kawa ni, kahpu kanau ni yawng hkra hpe Karai Kasang gaw grau nna chyeju ningnan hte shaman ya nga u ga law. Asak wenyi yawng hte ngai nawku na.